J'oublie jamais d'où je viens. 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 Après la mort, y a l'enfer, y a le paradis. Derrière l'amour, y a la passion, la peine et la tromperie. Derrière mes larmes, y a de la rage et beaucoup de regrets. Je sors du jamais, je suis pas en paix, je sais plus comment faire. Quand je pique des colères, je redescends et je deviens amnésique. Chicha, camo, c'est grosse pute, tout ça c'est fantaisie. Immigration, des microbes affamés, des frictions avec des fils de pute qui cherchent qu'à rafaler. C'est ça, hein, c'est ta mère qui pleure ou la mienne. Elle est loin à l'époque où je sortais mon flingue avec majeur et index. Avec oufdi, dans le bac à sable, loin du crack et du sale. Derrière une rodka, y a pas forcément de raison valable. Boy, écoute ça, c'est un ancien qui te parle. À la tête, tout le monde nous quitte comme Tupac sans nous dire bye. Les Sparfadaï comme les petites Diana. La brave, je regarde le sang couler dans le pays du Dalai Lama. Heureusement, à la Wakbal, maman, je t'aime tant. Maman, je sais, adolescent, j'étais chiant. Heureusement que tu m'as pas maudit. Heureusement que tu m'as soutenu. J'étais beaucoup déçu, je pense au destin brisé. Mes potos détenus dans les cités, y'a que des moutons et des suceurs. Très peu ne pensent par eux-mêmes, c'est comme ça qu'on reconnaît un leader. Légende, j'écris cet album sans même me comprendre. Si j'écoutais les nœuds du net, j'aurais pu me pendre. Mais j'ai la force mentale, déterre tel un camère. C'est mon feu hélicoptère qui me maintient dans les airs, qui me sort de la galère. Je vendrai encore de la coke, je vendrai encore du bédo. J'aurai encore des envies de meurtre sur Trollo. Un loupard qui roule en queue-l'eau. Facile de voir les gens se dessouder. Je respecte les familles solides, les frères qui restent soudés. Famille Youssef, famille Lakbi, famille Oulmedi, famille Niakate, famille Sissoko, famille Ba, famille Adoba, famille Amirsa, famille Doumbia, famille Dramé, Riton Razik et la famille Borgia. J'en place une pour les valeurs familiales. Si bifilia, on va tous manger des liasses et c'est normal. Que je fasse du rap c'est normal, qu'Anelka fasse croquer ses refs c'est normal, que je représente mon 9-3 c'est normal, que je te baisse si tu me fais du mal c'est normal, qu'un jour je fasse disque d'or c'est normal. Derrière la calache y'a la tristesse des quartiers nord, les deuils, les envies de vengeance, mais la patience est d'or. À défaut de la raison, c'est le temps qui peut me guérir. Si tu prends le risque d'aller trop loin, tu comprendras où je suis. Plus personne n'a le temps pour les choses simples, chacun est dans ses bails. T'as mis monnaie mais sans monnaie, pas de life. Toujours une arme dans la boîte à